Flamande, 1883. À Léon Cladel, les vieux maîtres. Dans les bouches fumées où pendent les jambons, des boudins bruns, des chandelles et des vessies, des grappes de poulet, des grappes de nédon, d'énormes chapelets de volailles farcies, tachant de rose et blanc les coins du plafond noir, en cercle, autour des mets entassés sur la table, qui saignent, la fourchette au flanc dans un tranchoir, tout ce qu'auprès des bras clagots infreries à table. Kreisbeck, Brackenburg, Tenier, Dussert, Brauer. Avec Steen, le plus gros, le plus ivrogne au centre, sont réunis, menton gluant, gilet au vert, de rire plein la bouche et de lard plein le ventre. Leur commère, corps lourd où se bondent les chairs, dans la nette blancheur des linges du corsage, leur verse à gelons de superbes vins clairs, qu'un rai d'or du soleil égratigne au passage, avant d'incendier les panses des chaudrons. Elle, ces folles, sont reines dans les godailles, que leur amant, goulu d'amour et de jurons, mène comme un beau temps des vieilles truandailles, trempe en eau, regard en feu, langue dehors, avec de grands hoquets, scandant les chansons grasses, des poings brandis au clair, des luttes corps à corps, et des coups assénés à broyer leur carcasse. Tandis qu'elle, le sang toujours à fleur de peau, la bouche ouverte au chant, le gosier aux rasades, près des sauts de danse à fendre le chaos, des chocs de corps, des heurts de chair et des borades, des lèchements subis dans un étreignement, toute moite d'ardeur, tombe des poitrails. Et une odeur de mangeaille au lard, violemment, sort des mets découverts, de larges écuellés, de jus fumants et gras où tremblent des rôtis, passant et repassant sous le nez des convives, excite d'heure en heure, à neuf, leur appétit. Dans la cuisine, on fait en hâte les lessives, de plats vidés et noirs qu'on rapporte chargés, des saucières d'étincolles du pied aux nappes. Les dressoirs sont remplis et les celliers gorgés. Tout autour de l'estrade, où rougeoient ses agapes, pendent à des crochets paniers, passoires, grilles, casseroles, bougeoirs, briquets, cruches, gamelles. Dans un coin, deux magots exhibent leur nombril et trônent verre en main sur 2 tonnes jumelles. Et partout, à chaque angle, au relief ici, là, au pommeau d'une porte, aux charnières d'armoire, au pilon des mortiers ou à nappe de gala, sur le mur, à travers les trous de l'écumoire, partout à droite, à gauche, au hasard des reflets, scintillent des clartés, des gouttes de lumière, dont l'énorme foyer où des coqs, des poulets rôtissent tout entiers sur l'ardente litière, aspergent avec le feu qui chauffe le festin, le décor monstrueux de ces grasses kermesses. Nuit, jour, de l'aube au soir et du soir au matin, eux, les maîtres, ils les donnent aux ivrognesses. La farce épaisse et large en rire, c'est la leur. Elle se trousse là, grosse, cynique, obscène, regard flambant, corsage ouvert, la gorge en fleurs, la gaieté secouant les plis de sa bédaine. Ce sont des roueries d'orgie et de rudes qu'on entend, grouiller, monter, siffler, de sourdines en crécelles, un vacarme de pauvreté en se fendant, un entrechoquement de fer et de vaisselle. Les uns, Brauer et Steen, se coiffent de paniers. Brackenburg symbolise avec 2 grands couvercles. D'autres raclent les grilles avec les tisonniers. Affolés et hurlant, tous sous, dansant en cercle, autour des ivres morts qui roulent, pieds en l'air. Les plus vieux sont encore les plus goulus à boire, les plus lents à tomber, les plus goinfres de chair. Ils grattent la marmite et sucent le bouilloire. Jamais repu, jamais gavé, toujours vidant, leur nez, lui, de lécher le front des casseroles. D'autres encore font rendre un refrain discordant au crin-crin, où l'archet s'y puise en cabriole. On vomit dans les coins. Des enfants gros et sains demandent à téter avant qu'on les endorme. Et leur mère, debout, suant entre les seins, bourre leur bouche en rond de leurs tétons énormes. Tout gloutonne à crever, hommes, femmes, petits,
Un chien sans pifre à droite, un chat mastic à gauche. C'est un déchaînement d'instinct et d'appétit, de fureur d'estomac, de ventre et de débauche. Explosion de vie où ces maîtres gourmands trouveraient pour s'affadir dans les affaîteries, campaient gaillardement leurs chevalets flamands et faisaient des chefs-d'œuvre entre deux souleries.